Junta, building better Africa. Amalawi muli bwanji masanano. Koma nkhani zinazi ndiye nzodabwitsa. Zongo dzidzimusana, zongo tutumukira, zija zoti simungazimvese yayi kuti zikuyambira pati. Chikuchitika ndi chani kwenikweni. Ndi apa tili ndi nkhani iyi yomwe yangotipeza kumene masanasana ano ochokera ku chipani chija cha DPP. Nkhani yonse ili moteri, ili mchichewa, ndipo tiwerenga ndithu kuti muyimvetse. Komanso tikupasiraninso nkhani zina zimene zikuchitika pakali pano ku Nsanje Central, komwe Francis Kasaira apambana ndithu zisankho za chipulula kapena kuti za mipango, ena mu Chingerezi amati primary elections. Nkhani yayikulu imene yatibweresanso masanano ndiyakuti chipani cha Democratic Progressive Party chatsindika kuti mtsogoleri wake Peter Mutharika ndiye adzatsogolere mgwirizano omwe ena angafune kupanga ndi chipanichi. Neneri wa chipanichi Shadrack Namalomba wati mphekesera zomwe zikumveka kuti akapanga mgwirizano adzatsogolere ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe ndi zabodza. Malingana ndi Namalomba, Mutharika ali bwino ndipo wadzudzula omwe akufalitsa kuti Mutharika thanzi lake sili bwino. Pakadali pano katswiri pandale George Chaima watsindika kuti zipani zikuyenera kupanga ganizo la mgwirizano pofuna kutumikira Amalawi osati kufuna kukwaniritsa zolinga zawo. Chinthu chimodzi chomwe ningapemphe atsogoleri komanso mamembala a chipani cha DPP ayenera kuvomereza ganizo lomwe Mutharika angapange patsogolo lawo la ndale, watero Chaima. Guys, si kaletu pamene timalandira uthenga oti akufuna atiuze za amene angayende naye pa mgwirizano. Koma apa chikalata chimene chachitulukachi chikungoonesa kuti iwowa sikuti abwera kuzatiuza za munthu amene angayende naye ayi. Zikusonyeza kuti akadakambiranabe sanafike pogwirizana bwinobwino kuti afike poyera kukamba kuti wakuti ndamene tingayende naye. So zonse zimene takhala tikumva zija zokhuzana ndi Akabambe, UTM, yes, Akabambe anayankhula kuti sazalola kukhala running mate, iwo akufuna azakhale otsogolera. Ndiyeno zonena kuti Akabambe ndi amene angatsogolere mgwirizanowo, zimenezo stilube ndi zabodza sizeni chifukwa anthu osanakambisane. Ndiyeno china nchonena kuti zoti ndi UTM imene DPP ingayende nayo pa mgwirizano sizikudziwikabe yet, tisatsogoze mawu, akutero iwowo. Komanso zomanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akudwala, sangakwanise kupanga mgwirizano nawo onse kapena kupanga kutsogolera dziko lino ngati president, sangakwanise, zimenezo zosakukana. Endinso pali zifukwa zina zimene a DPP sakufuna kuti ayendere limodzi ndi chipani cha UTM. Chinthu chimodzi mwa icho ndikayang'ana mu kalata imene ndayiona, kalata yawo ikukamba kuti chipani cha UTM ndi chimodzi mwa zipani zimene zakhala zikuthandizira kupereka ndalama kwa anthu ma member of parliament omwe ku State House kuja makambirana nawo kuyesa ndithu kuzemba mundumu mcholinga choti kubwere bill ija imene nkatchedwa kuti age bill. Ndipo atsindika ndithu mukalata mwawomo. Kalata iyi yalembedwa lero omwe lino iyi. Yalembedwa lero lino ndithu kalata iyi. Akunenesa kuti ndizosatheka
DPP kuyenda limodzi ndi UTM. DPP kuyenda limodzi ndi UTM akuti ndi zosatheka. Izo nzomwe ndaziona mu kalata iyi. Ndi zomwe akulankhula ndithu mu kalata iyi. Ndi nzosatheka zimenezonso. Guys, anthufe tikungotembenuzidwabe basi. Chilowere uku basi tembenuzidwa. Chabwino komanso nkhani ina imene ili mkatikati mu masamba anchezo a tsiku la lero ndi yokhudzana ndi commissioner wa bungwe loona za chisankho la MEC Francis Kasaira. Lero wapambana zisankho zachipulula za aphungu mdala pakati mboma la Nsanje zomwe chipani cha Democratic Progressive Party DPP chachititsa mderali lero. Kasaira yemwe ndi phungu wakale wa derali wagonjetsa anthu atatu omwe amapikisana nawo malingana ndi zomwe Capital FM yapeza. Kasaira wapeza mavoti 550, Anthony Malunga 10, Ndafakale Mpomba 5 ndipo Kubales Mbalawira wapeza mavoti imodzi yokha ndithu. Wangopeza voti imodzi. Anthu kumuumira mtima. Ana alibe, achibale alibe. Chipani cha DPP chikuchititsa chisankho chachipulula madera atatu mboma la Nsanje. Olemba ndi kujambula Kanema Manford Chirombo. Ndi mmene zayendera lero lino tikafufudza zokhudzana ndi nkhani imeneyi. So nkhani ina imene tikufuna kuti tikupasireni apa ndiyo khudzana ndi m'bale wathu uyo. Phwedo panopa nkhani yake ndiye yafika pena posauzana. Sikusonyeza kuti mkuluyi achitadi kusapanganikako ndipo pakali pano nkhani ili kukoti ndi zikusonyesanso onena kuti asungidwa kwa masiku 5 kufikirana kuti apolisi kapena kuti aboma apeze umboni okwanira osonyeza kuti aphwedowa ndi olakwadi. Pakali pano aboma asanapeze ndithu zonse zokwanira, akadatolerabe nkhani zonse kuti pamapeto pake abwere atiuze kuti ayi mkuluyi akakhaladi ku ndende zaka mwakuti. Mongofuna kukumbusana tikumbukire onena kuti pakali pano kuli mkulu wina amene tinkamutcha kuti Bandera uja wachiyawo oyimba uja amene uja anatchachidwa zaka 3 nkhani yake yokhudzana ndi kusunga mwana umene ni mlandu ndithu. Chizungu chake ngati nsakulakwisa amati abduction. Ndi abduction ndi mlandu ndithu amatero kaya za azungu guys. Komano mlandu umene Bandera anapezeka nawo ndi umene chifukwa malizatsi akuchipata anasonyeza kunena kuti iyeyo sanagonane naye mwana wa mkaziyo koma chabe anamusunga unyumba wake umene uli mlandu. So aphwedonso pano atsekulidwanso mlandu otanthauza kuti iwowa anasunga mwana wa mwini wake nyumba kwawo 1. 2 anagona naye, atsekulidwa milandu iwiri. Moteromo tiyeni tikhale limodzi pamene tikutoleranso nkhani zina zosiyanasiyana mu tsiku la lero pa 24 April 2025. Tikubweranso pangani subscribe kuti zambiri samakuphonyeni. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.